Orkustofnun kannar hvort einkahlutafélagið Vonarskarð megi annast sölu og raforku Landsvirkjunar á heildsölumarkaði. Landsvirkjun hefur falið félaginu að miðla viðskiptunum en það hefur hvorki raforku viðskiptaleyfi né raforku markaðsleyfi. Lestarslysið á Indlandi í gær það mannskæðasta í tæp 30 ár. Minnst 288 eru látnir. Forsætisráðherra Indland segir þunga refsingu bíða þeirra sem ollu slysinu. Merkingar á mjólkurfernum jaðra við grænþvætti að mati formanns neytendasamtakanna. Aukið eftirlit þurfi með þeim sem sjá endurvinnslu. Meir en 250.000 hafa skrifað undir mótmælaskjal gegn hvalveiðum, þar af nærri 20.000 Íslendingar. Safnast var saman í Hjartagarðinum í Reykjavík í dag og skorað á stjórnvöld að banna veiðarnar. Sumarsólin bakar kornagrana fyrir austan og ekki veitir af. Bóndi og héraði gerir tilraunir með að rækta rúg og smjörið drýpur af hverju strái í sólinni. Gott kvöld. Miklar sviftingar eru á raforkusölumarkaðum þessar mundir. Landsvirkjun hefur falið nýlegu einkahlutafélagi, Vonarskarði, að annast útboð á raforku til fyrirtækja sem aftur selja raforku til heimila og fyrirtækja. Vonarskarð er í eigu fyrrverandi starfsmanns Landsvirkjunar og Orkustofnun kanna nú hvort að þurfi leyfi til að miðla viðskiptunum. Landsvirkjun framleiðir mikinn meirihluta allra raforku á Íslandi. Mest selur hún til álvera og annarra stórnotenda, en afgangurinn seldur í heildsölu til raforkusölu fyrirtækja sem aftur selja rafmagnið til heimila og fyrirtækja. Landsvirkjun sá sjálfum að selja þetta rafmagn þegar áþurft að halda þar til í október í fyrra. Þá tilkynnti Landsvirkjun að hún hefði falið fyrirtækinu Vonarskarði EHF að annast söluferlið og raforkusölu fyrirtækin gætu gert kauptilboð í árslanga raforkusamninga. Vonarskarð EHF var stofnað fyrr í sama mánuði, október í fyrra, sem dótturfélag Bolmagns EHF, sem er í eigu fyrrverandi yfirmanns hjá Landsvirkjun, Björgvin Skúla Sigurssonar og eiginkonu hans. Í næsta raforku útboði í apríl var orkusölu fyrirtækjunum tilkynnt að héðan í frámyndi Vonarskarð annast útboðin sem sjálfstæður miðlari. Þetta ekki litlir hagsmunir. Raforkan sem Landsvirkjun selur raforkusölunum í heildsölu nemur 2 teravattstundum á ári og hver samningur hleypur á 100 milljóna eða milljörðum. Og nú fara þessi viðskipti í gegnum Vonarskarð. Á ráðstefnu í síðasta mánuði kynnti Björgvin Skúli einkahlutafélag sitt sem viðskiptavettvang nýju fyrirtækja með hilluvörur Landsvirkjunar. Þessi fyrirtæki eru raforkusalarnir sem þurfa nú að beina viðskiptum sínum í gegnum hann. Breytingarnar hafa valdið nokkrum titringi. Flestir eru sammálum að það sé til bóta að raforka sé seld á skipulögðu markaði. Heimildamenn fréttastofu benda hins vegar á að ekki liggi fyrir hvernig miðlarinn var valinn eða hvers vegna. Ekki sé vitað hver þóknunan sé eða hver axli ábyrði við eitthvað fer úrskeiðis og viðskiptin standast ekki. Þá herma heimildir fréttastofu að Vonarskarð hafi hvorki raforku viðskiptaleyfi né raforku markaðsleyfi sem fjallaðir í raforku lögum. Raforku eftirlit Orkustofnunar átti fund í gær með fulltrúa Vonarskarðs. Verið að kanna hvort starfsemi Vonarskarðs sé þess eðlis að hún krefjist þessa leyfana sé aflað. Stjórnendur Landsvirkjunar gáf ekki kost á viðtali í dag. Björgvin Skúli Sigurðsson sagði í samtali við fréttastofu að Landsvirkjun hefði ekki falið honum að annast söluna nú í vor, heldur hefði hann sjálfur boðið orkufyrirtækjunum að senda sér tilboð og síðan miðlað viðskiptunum. Landsvirkjun hefði hins vegar falið honum að annast fyrra útboðið í haust, skömmu eftir að hann stofnaði Vonarskarð. Hátt í 300 manns hið minnsta eru látin eftir lestarslysið á Indlandi í gær, þar sem 3 lestir rákust á. Yfir 1000 manns slösuðust. Rannsókn á orsökum slyssins hafin. Slysið varð 7:00 í gærkvöld að staðartíma nærri borginni Balasore í Odisha héraði í austurhluta Indlands. Umfangið varð ekki ljóst strax enda svarta myrkur, en fjöldi heilbrigðis og björgunarfólks mætti strax á staðinn. Mörgum tókst að bjarga. En því miður fundust líka mörg lík. Þegar birti af degi kom eyðileggingin betur í ljós. Tildraugin voru að nokkrir vagnar í farþegalest fór út af sporinu og rákust á aðra farþegalest sem kom úr gagnstæðri átt. Fyrirlestin rakst svo líka á vöruflutningalest sem var kyrrstæð á teinunum. Vagnarnir ýmist ultu eða splundruðust. Achanak 6:55 minút jab hua to train ko kuch jhatka aaya. फिर 3 मिनट बाद 6:58 मिनट में एक बैग लगा हम लोगों को महसूस हुआ कोई टक्कर हुआ उसके बाद हम लोग देखे ऐसा आवाज कभी होता नहीं लेकिन ऐसे देखे उसके बाद धुआं जैसे हुआ निकला उसके बाद थोड़ा 2 सेकंड बाद देखे तो एक्सीडेंट हो रखा
Forsætisráðherra Indlands heimsótti bæði slasaða á sjúkrahúsum og slysstað. Hann sagði hug stjórnvalda hjá fjölskyldum fórnarlambanna. Har prakar ki jaanch ke nirdesh diye gaye hain. Aur jo bhi doshi paaya jayega usko sakht se sakht saza ho use baksha nahi jayega. Þetta er mannskæðasta lestarslysið í tæp 30 ár og það þriðja mannskæðasta í sögu landsins. Formaður neytendasamtakana segir merkingar á fernum stappa nærri því að vera grænþvottur. Það skjóti skökku við að atvinnulífið fari með meiri hluta í úrvinnslusjóði. Úrvinnslusjóður snertir daglegt líf okkar flestra. Í hvers skipti sem förum út í búð kaupum við vöru sem bera líklega svokallað úrvinnslugjald. Því er svo ráðstafa til úrvinnslusjóðs sem á gæta þess að nýta fjármagnið til að koma þessum sömu umbúðum í umhverfisvænan farveg, helst endurvinnslu. Það er þó ekki alltaf þannig. Þó þessi mikilvægt að endurvinna reynast brotalamir í kerfinu. Heimildin greindi frá því í gær að flestar fernur sem við kaupum enda í svo kallari endurnýtingu. Hver er munurinn? Jú, þegar hlutir eru endurunnir, eignast þið framhaldslíf, oft sem nývara. Endurnýting þýðir þessu tilviki að fernurnar eru brenndar til orkuframleiðslu. Úrvinnslusjóður hefur náttúrulega lykil hlutverk gegna þegar að kemur að hringrásar hagkerfinu og hvernig er okkur tekst til að koma því á. Heilnæmt umhverfi, sjálfbær þróun og allt það. En sjóðurinn er náttúrulega í eigu hins opinbera, fjármagnaður af fjárlögum og því skýtur mjög skökku við að atvinnulífið stjórni þar öllu í skjóli meirihluta stjórnar. Í stjórn sitja fulltrúa frá samtökum verslunar og þjónustu, félagi atvinnurekenda, samtökum iðnaðarins, samtökum fyrirtæki sjávarútvegi og svo tveir sem eru tilnefndir af sambandi sveitarfélaga. Formaðurinn er skipaður af umhverfisráðherra en sjóðurinn heyrir þó ekki undir það ráðuneyti heldur fjármálaráðuneytið. Það virðist vera sem að skorti bara eftirlit með starfsemi þeirra sem fá úthlutað úr sjóðunum. Fyrst við stóðum við mjólkurkælana ákvaðum við að gera óformlega könnun á grænum merkingum á fernum í versluninni og hvaða ályktun má draga af þeim. Hérna erum við með endurvinnslu þríhyrningi sem bara gefur það í skyn að þetta sé endurvinnanlegt og hér erum við þess að í boðhátti neytendum sagt að endurvinna þessa fernu, látið endurvinna þessa fernu. Þetta stappar náttúrulega nærri grænþvotti þegar að verið að lofa eða gefa í skyn að eitthvað verður endurunnið sem síðan er ekkert og stendur aldrei til. Við höldum okkur í umhverfismálunum því breytt mataræði er áhrifaríkasta leiðin til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda í Noregi, samkvæmt nýrri skýrslu umhverfisstofnunarinnar þar. Mestu máli skiptir að borða ekki meir en 500 grömm af rauðu kjöti og unnum kjötvörum í hverri viku. Norðmenn eru eins og fleiri með metnaðarfull markmið í loftslagsmálum. Þeir stefna að því að árið 2030 verði losun koldíósís helmingurinn af því sem hún var árið 1990. Til að það gangi eftir þarf losunin að minnka 25 miljónir tonna á ári fram að því. Umhverfisstofnun Noregs kynnti nýverið skýrslu hvað Norðmenn þyrftu að gera til að ná þessu markmiði. 85 aðgerðir eru tiltegnar, en þær 10 efstu eru. Að hætta að kynda með olíu og gasi, rafvæða hafnir, styrkja almenningssamgöngur, lífeldsneiti í skip, minnka matarsóun, fanga koldíoxíð sem og kolefni í sorpbrennslustöðvar og iðnað, og að vörubílar gangi aðeins fyrir rafmagni eða lífdísili. Það sem hafði þó mest að segja var umhverfisvænna mataræði, sem minnkar losun næstum helmingi meira en breyttur orkugjafi vörubíla. Umhverfisstofnunin segir þetta samt allt vinna saman. Og så er det mange små og store tiltak. Det er også mye å si hvordan vi bygger og bor, at vi tilrettelegger for korte transportavstander, så folk sykler og går mer. Og hvis alle følger kostholdsrådene, ville det også gi betydelig utslippskutt. Hva som disse ráðganga út á at engin normaður borði meira enn 500 grömm á viku af rauðu kjöti eða unnum kjötvörum. En borði í staðinn meira af grófu korni, belgjurtum, grænmeti, ávöxtum og berjum, helst framleitu í Noregi. Umhverfisráðherra Noregs bendir hins vegar á að hægt sé að fara ólíka leiðir í að ná markmiðinu að draga úr losun. Svo við kannum jo påvirka hvor upopulært eller eventuelt populært det blir gjennom hvilke politiske valg við gjør, men summen må gå upp til slutt, og det kan være disse grepene eller tilsvarende like effektive grep. Hingað heim.
Mótmælendur fylltu hjartagarðin í miðbæ Reykjavíkur og kröfðust þess að veiðar á langreyðum yrðu bannaðar með öllu. Á 300.000 undirskrifta hafa safnast þar sem skoraðir á stjórnvöld að stöðva veiðarnar. Tugir söfnuðust saman hjá hvalaskoðunarbátunum við gömlu höfnuna í Reykjavík í dag til að mótmæla hvalveiðum Íslendinga. Hópurinn gekk yfir í hjartagarðinn þar sem viðtók tónlist, gjörningar og ræður. Ein af skipuleggjendum mótmælanna var tónlistarkonan Björk sem steig síðust á stokk og þeytti skífur. Krafan var skýr að banna alfarið veiðar á langreiðum. Þetta ógeðslegt. Ég geti fara að grenja, mér finnst þetta ógeðslegt. Ég bara að mótmæla hvalveiðum, alfarið á móti svo hef verið alla tíð. Þetta hryllingur, ljótt, ógeðslegt og tilgangslaust. Hversu ert þú komin hingað í dag? Af því að það er svo bara hræðilegt að vera að veiða hvali. Bara sína samtöð með þessu móti hvalveiðum. En þú? Já, eins. Móti hvalveiðum. Hvers vegna? Ljótt drápa sjá. Það liggur við þessi einn maður að bakveði þetta. Horfumst eigum við þetta, hættum þessu. Stopp! Bara stoppa núna, strax. Þegar hafa safnast 250.000 undirskriftir innlendar sem erlendar til stendur að afhenda Svandísi Svavarsdóttur matvælaráðherra og Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra undirskriftalistana í næstu viku. Recep Tayyip Erdogan sór embættiseið sem forseti Tyrklands í þriðja sinn í dag. Erdogan vann seinni umferð forsetakosninganna síðustu helgi. Í athöfninni sem fór fram í forsetahöllinni lofaði hann að sinna öllum Tyrkjum óháð uppruna eða stjórnmálaskoðunum og sagði að nú þyrftu Tyrkir meira en nokkru sinni fyrr að standa saman. Erdogan hefur verið við völd í Tyrklandi í 20 ár, fyrst sem forsætisráðherra og síðan sem forseti. Búist er við að hann kynni nýja ríkisstjórn sína í kvöld. Bóndi á Héraði er þakklátur fyrir alla sólina sem skín á kornagrana í byrjun sumars en þar gerir hann tilraunir með að rækta rúg. Ríkið vill stórauka kornrækt og ætlar að setja 2 milljarða í slík verkefni. Gróðurinn sprettur vel í blíðviðrinu sem hefur verið á Austurlandi síðustu daga. Hér í Vallanesi á Héraði er verið að gera tilraun með að rækta rúg og grösin þykja vel allt sólskinið sem hellist yfir þessa dagana. Þetta er svokallaður vetrarrúgur og honum var sáð seint síðasta sumar. Hann var því búinn að festa rætur og tilbúinn að spretta af krafti leið og sumarið brast á. Hérna er rúgurinn, hérna er, sjáum við það að hann er að skríða sem þýðir það að axið er að skríða upp úr stráinu og þá fer kornið að þroskast og það nú bara býsna gott mánaðamótin maí-júní að það sé komið á þetta stig. Fleiri korntegundur eru ræktaðir í Vallanesi, hveitið og byggið bara rétt að gæjast upp, enda stutt síðan því var sáð í vor. Ríkið ætlar samkvæmt fjármála áætlun að leggja samtals 2 milljarða í að auka kornrækt og í kynbætur á korni fram til ársins 2028. Þetta er liður í áætlun að Íslendingar framleiði allt sitt bygg sjálfir og stóran hluta af hveiti. Jú, það bara mjög spennandi verkefni, þessi kornsamlög sem við verðum að búa til eða stendur til að búa til og ég vona að þetta verði líka til þess að þeir sem eru komnir svona langt eins og við að vera búin að koma upp allir vinnslu, fáum þá stuðning líka til þess að laga þar sem eru flöskuhálsar í því, eins og til dæmis að bæta þurrkun og annars slíkt. Það verður svo forvitnilegt að vita hvernig rúurinn þroskast í sumar og hvort hann verði nógu góður til að borgi sig að mala kornið og baka rúgbrauð úr íslenskum rúg. Maður veit aldrei hvað sumari verður gott og vetrarabirin náttúrulega eins og ég segi fara að vaxa fyrr heldur en annað. Þannig að við erum mikla rúbrauðsætur Íslendingar og eins og hérna og hér að þið drýpa smjör að hverju strái þannig að það fyrir vel saman. Sögur verðlaunahátíð barnanna verður haldin í 6. sinn í kvöld. Hún verður í beinni útsendingi í sjónvarpinu og kynnarkvöld sinns úr krakkafréttum að koma sér fyrir. Alltaf verða tilbúið þannig á sviðinu í Hörpu? Já. Það alltaf verða alveg tilbúið, við erum alveg að fara að hleypa inn í sal hérna í Hörpu og spennan í hámarki. Algjörlega og hér eru á sveimi ævintýrapersónur og hér eru mitt ein. Herra, já, hver þú? Reyð þetta, sér það ekki? Já, jú, við hefum kannski getað að giska á það. Já, reyndar. En hvað ertu að gera hérna? Sögur verðlaunahátíð barnanna. Já, auðvitað. Við hefum líka getað að giska á það. Já. Það er alveg rétt. Úlfur! Ásakið. Heyrðu, við ættum kannski að fara sjá til þess að ekki hræðilegt gerist í Hörpu, þannig að við ættum kannski að þjóta. Já,
En við sjáumst í kvöld. Sjáumst í kvöld, 5:08. Sögur á rúf. Takk fyrir, við fylgjum spennt með. Tugir flugvéla og flygilda svifum loftin blá yfir höfuðborgarsvæðin í dag á flugsýningu og Reykjavíkurflugvelli. Þar var fjölbreytnin í fyrirrúmi og gestum gafst kostur á að virða vélarnar fyrir sér bæði á lofti og jörðu niðri. Hátt í 80 árum munað á elstu og yngstu vélinni. Sú elsta, tvívængjan TFOLD sem var smíðuð 1946, sýndi listir sínar á meðan gestir skoðuðu nýjustu vél íslenska flugflotans sem Airbus farþegaþóta flugfélagsins Play. Þeir voru öllu óvenjulegri faraskjótarnir sem fórum í miðborg Reykjavíkur í dag, allavega núna á 2001. Öldinni. Knapar frá landsambandi hestamannafélaga söfnuðust saman við Hallgrímskirkju og reiðu svo fylltu liði niður Skólavörðustíg. Með því vildu hestamenn fagna því að landsmót hestamanna verði næst haldið á höfuðborgarsvæðinu, en einnig vekja athygli á sérstöðu íslenska hestsins og þeim sess sem hann á í hjörtum landsmanna. Þetta svona í tilefni þess að það á að halda landsmót hérna í Reykjavík á næsta ári. Öll hestamannafélögin á höfuðborgarsvæðinu. Ætla að standa saman að því. Og þið eru hérna komin að Hallgrímskirkju og hvað er svo planið? Svo á ríða held ég niður Skólavörðustíginn og Hljómskálagarðinn og kringum tjörnin og aftur niður á BSI. Hvernig líst hestunum á þetta? Þeir eru vanir ýmsu bara mjög rólegir. Það var nú flugsýning hann yfir okkur við BSI þegar við vorum að leggja á. Allir bara spakir? Allir spakir. Og nú færum við okkur annað því það verða tímamót í Borgarleikhúsinu í kvöld þegar 100.000. Gesturinn kemur á sýninguna Níu líf Bubba Mortens. Af þessu tilefni mun söguhetjan þurfa að standa við gefið loforð, ekki satt? Benedikt? Jú, það rétt en áður við komum að því þá ætlum við að ræða hér aðeins við leikhússtjórann en eins og þú sagðir þá eru von á 100.000. Gesturinn hingað í kvöld. Það er búið að setja upp Níu líf 187 sinnum og þetta er 188. sýningin sem er umþabila að fara í loftið og þetta er reyndar síðasta sýningin að sinni en stykkið það verður sett aftur upp í haust og þá er kannski réttast að spyrja leikhússtjórann ætlar þetta engan endi að taka? Já, þegar stórt er spurt. Hvar sem við endum þá verður það minnst að kosta á allra besta staðnum. Og eins og þú segir, 188. sýning og gestur númer 100.000 komin hérna í kvöld. Við byrjum aftur 25. ágúst næstkomandi. Nú bara kærkomið og verðskulda sumafrí fyrir alla okkar listamenn. Það ljóst að andlag þessara sýningar er mjög vinsælt, Bubbi Mortens, en áttu því von á þessum miðtökum? Þetta eins og maður segir á mjög góðri íslensku, þetta gerist bara once in a blue moon. Þetta er stórkostlegt en það er ekki nema bara vegna þess að þetta fólk sem stendur á baki þessari sýningu er með svo gríðarstórt hjarta og ekki síst hér er viðfangið sem hefur leyft okkur að fara höndum hans sögu. Já, og þá nú einmitt komið að ástæðunum fyrir því að við erum hér og hér situr maðurinn sem að lofaði því hugsanlega í einhverju bríari, við fáum brátt svar við því en hann lofaði því að raka sig að það kæmi 100.000 gestir. Já. Er okkur farin að sjá eftir þessu? Nei, væri maður ekki alltaf að standa með því sem maður segir og þegar maður segir eitthvað og stendur við það, þá er maður all in. Þannig að þetta er nýja lúkki mitt þangli ég kem aftur í leikhúsi fúlskeggjaður. En börni mín er ekki glöði yfir þessu. Nei, þú sagðir áðan að þú hefði farið ungur maður á heiman en kemur hugsanlega gamall heim þú værir orðin skegglaus. Það var viðbrigð fyrir börnin. Það er dálítið svo leið, sko. Og þau segja, sko, pappi, þú ert svo unglegur með þetta skegg. Þannig ég býst við að þau fái áfallega verið sem gamlingja sem kemur heim í kvöld. En nú eru, það er 100.000 manns sem hafa komið og sé þessa sýningu þig og þitt lífshlaup. Hvað segir það okkur? Mér er þetta pinkulítið óskiljanlegt en leið er þetta ævintýri sem ég er að lifa og hér í Borgarleikhúsinu og þetta eru kannski 3 ár æviminnar sem eru einn af hápunktunum og ég segi bara við ykkur sem hafi verið svona örlát að koma í Borgarleikhúsi, við erum ekki hætt og við erum að halda áfram og við komum aftur í ágúst og guðum að vita hvað en allavega þá bara takk fyrir velvildina og kærleikan og ástina sem þið hafi sýnt okkur leikurum mér og Borgarleikhúsinu. Mér láta það svona vera næstu því loka orðin en eins og þið sjáir þá geta ýmsir galdrar gerst hér í Borgarleikhúsinu á meðan að aðrir missa, já það fá aðrir. Við látum þessu lokið hérna. Þetta er magnað. Takk fyrir þetta, Benedikt. Og þá að veðri.
Svipa veður áfram, suðvestlæg átt og dálítil væta með köflum en yfirleitt þurrt austan til á landinu. Líklega verður þó ekki jafn bjart fyrir austan á morgun og verið hefur, auk þess sem hitatölur þar fara heldur lækkandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Úrslitin réðust í kvennakeppni meistaradeildar Evrópu fótbolta í dag. Sveindís Jén Jónsdóttir spilaði allan leikinn með Wolfsburg gegn Barcelona. Mark eftir aðeins 12 sekúndna leik kom í viðureign Manchester City og United í úrslitum ensku bikarkeppninar í dag. Það sauð hressilega uppúr eftir leik Breiðabliks og Víkings í bestu deild karla í gærkvöld. Og svo er það bæði heimsmet og Íslandsmet í frjálsíþróttum í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Orkustofnun kannar hvort einkahlutafélagið Vonarskarð megi annast sölu og raforku Landsvirkjunar á heildsölumarkaði. Landsvirkjun hefur falið félaginu að miðla viðskiptunum en það hefur hvorki raforku viðskiptaleyfi né raforku markaðsleyfi. Lestarslysið á Indlandi í gær það mannskæðasta í tæp 30 ár, minnst 288 eru látnir. Forsætisráðherra Indland segir þunga refsingu bíða þeirra sem ollu slysinu. Merkingar á mjólkurfernum jaðra við grænþvætti að mati formanns neytendasamtakana. Aukið eftirlit þurfum með þeim sem sjáum endurvinnslu. Meir en 250.000 hafa skrifað undir mótmælaskjal gegn hvalveiðum. Þar af nærri 20.000 Íslendingar. Safnast var saman í Hjartagarðinum í Reykjavík í dag og skorað á stjórnvöld að banna veiðarnar. Sumarsólin bakar kornagrana fyrir austan og ekki veitir af. Bóndi á héraði gerir tilraunir með að rækta rúg og smjörið drýpur af hverju strái í sólinni. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatími er lokið, verið sæll. Á rúf í kvöld. Sögur, verðlaunahátíð barnanna. Bein útsending frá skemmtilegustu verðlaunahátíð landsins í Hörpu. Hetti Feather, sjónvarpsþáttaröð fyrir alla fjölskylduna sem gerist í Lundúnum á Viktoríutímanum. Nikolás litli í sumarfríi, frönsk gamamynd Nikolás sem fer á ströndina með fjölskyldu sinni. Vera er bresk sakamálamynd byggð á sögu eftir Ann Cleeves Veru Stanhope rannsóknarlögreglukonu á Norðumbralandi. Það er leikið hratt í mjólkurbikar Karla og áttaleiðu úrslitin á dagskránni í byrjun júní og verða allir fjóri leikirnir sýndir beint á RÚF 2. 5. júní mætast Þór og Víkingur fyrir Norðan og Breiðablik og FH. Og þann 6. tekur KA á móti Grindavík og KR fær stjörnuna í heimsókn. Mjólkurbikar Karla í fótbolta 5. og 6. júní í beinni á RÚF 2.